Täna meil on siis selline sümboolne ilus üritus. Maja on katuse all ja tegelikult sariga pidu tähendabki, et maja on katuse all. Ja see on esimene võimalus, millal tellija, omanik saab ehitajaid tänada. Aga loomulikult kõige suurem põhjus on veel ees, siis maja avamine, mida on plaanis teha juba septembris. Ja see on kaua oodatud projekt, basseini ja spordisaali. Põhja-Tallinna elanikud ootasid juba enam kui 10 aastat ja nüüd me saame öelda, et on vaja veel oodata mõni kuu. Ja üks suur spordikompleks on valmis, kus on bassein, kus on pallimängude saal, kus on vehklemissaal, jõusaal ja veel teised võimalused ka. See on suur spordikompleks, mis saab siin sügisel mõne kuu pärast valmis. Ja meil on see väga oluline, selle objekti valmimine, sest tegelikult pea kõigil kohtumistel Põhja-Tallinna elanikega kõige rohkem küsitaksegi just seda, et millal avatakse see uus spordikompleks ja bassein. Ja arvestades, et siin saab olema korralik 8 rajaga 25 meetrine bassein, ujula, erinevad saalid, erinevate spordialade harrastamiseks. Siin samas kõrval on juba valmis jalgpalliväljak, mis on aastaringne kunstmuruga korralik jalgpalliväljak. Et ma arvan, et eriti meie noorte, aga ka eakamate Põhja-Tallinnast ja kõigi teiste võimalused liikuda paranevad seoses sellega. Ja Põhja-Tallinna valitsus on leppinud linnavalitsusega kokku ka pärast pikki läbirääkimisi selles, et sinna basseini tuleb ka vesi, mis kindlasti siis hõlbustab ujumistreeningute läbiviimist ja harrastusujujate basseini kasutamist. Et sellest on ka hea meel täna teada anda, et vesi tuleb.